Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tyentyi a heri leri sistema, a onderwijs so bun, na wan fu den sani di sa mus fu psa. A tapu a di fu 77 bigi konmakandra fu a bigi grontapu orga VN, da presidenti Chandrika Persat Santokhi taki un no mus frede fu pompu moni ini wi leri sistema nanga du san mus du, kenki san mus kenki fu meki a kon moro bun. Efu un du dati, da wi o meki moro bun borgu na grontapu, presidenti Chandrika Persat Santokhi taki. Èn fu dati ede un no mus frede fu du san mus du. A Sranan diaspora di de na Amerikan kondre, presidenti Chandrika Persat Santokhi kari den taki: luku, un yepi bow un kondre, a kondre pe un kumba tei beri, noso a kondre pe un abi rutu. Presidenti taki a sabi taki bun furu sma e gi den famiri stonti kba, èn den sa wani du moro efu, leki san wi mama singi taki, kondre seti moro bun. So presidenti poti a tafra fu opo wan diaspora grupa di sa wroko makandra nanga ambassade drape nanga ala den tra Sranan post di un abi drape. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi dongo go a Cuba fu go poti yesi, arki den nowtu nanga den kragi fu den Sranan studenti fu unu di e stuka drape. Bai nyansani na wan tru tesi gi den, so den studenti disi e taki. Ministri Albert Ramdin taki a sa go sidon a tafra nanga wan fu den opolangi maatskappij fu luku fa nyansani kan seni gwe fu Sranan go a Cuba a tapu wan bunkopu fasi. Owktu ministri taki un sa wroko fu seti a moni kon di mu ondrow den studenti drape. Un sa sorgu taki winsi fu wan yari langa den bigin e kisi a moni fu man du san mus du. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.